Arestado ang tulong persona na tulak subot ng iligal na droga. Makalis na magpositibo sa pigkasar na bypass operation sa Puro 4 Barangay San Roque, Tabaco City, alas 4:05 ng hapon kang nakaaging Lunes. Binisto ang mga sospek na sinda Roderick Vival E. Billen, 37 anyos, Mayong Agom, Parasira, asinang tiyong kanin si Alexander Salinas E. Billen, 45 anyos, Parasira, na parehong residente kang nasambit na barangay. Asin ang live-in partner ni Alexander na si Annabel Almuete Ibas, 40 anyos kan barangay Sugod Bakakay Albay. Na-recover sa mga sospek ang 24 pidasong plastic sachet ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 101.79 gramo o 692,172 pesos ang street value. Actually, itong sa Indang Haruna ito, sa pinasuspitan na doon naghahali ang mga bigwawagas na droga. Especially ngunyan, magpistahan na sa City of Love, sa Tabaco City. Siguro, iyon man ang pagkakataon nila na magwaras kayo ni yung illegal na droga. Pero dahil sa tiyaga asin pagmamanman ka sa tuyang operatiba, nasakot ining tulo. Sigun sa tagapagtaram kang Tabaco PNP, haloy na nindang pigmamanmanan ang hiro kan tulong suspetsyado. Huli sa pagpapabakal ng iligal na droga, kung saan ang mga parokyano kan mga sospek, iyo ang mga parasira man sana sa sendang lugar, asin kataid na munisipyo. Dati man na nakulong ang sospek na si Roderick, huli man sa iligal na pagsisira. Pag-connect naman sa dati tang nadakop na kung saan dakula ang value ito, yung almost 2.8 M sa nakaaging bulan. Kaya nga ni very successful ang operation ng mga Tabaco PNP, almost nakatatlong itong operation, halos dakol-dakol ang nakuata sa Tabaco City. Sa Legazpi City, alas 8:30 kang parehong aldaw, kang madakop man ang sarong lalaki huli man sa pagtutulak ng iligal na droga sa barangay Buonot. Binisto kang otoridad ang sospek na si alias Nognog, 50 anyos na pigkukonsiderar bilang street level individual. Na-recover sa iya ang nagkapirang silyadong plastic sachet ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 22.5 gramo o 153,000 pesos ang market value. Dahil pa siyang record na nakulong, pero yaon siya sa watch list na sa nagtutulak ng droga digdi sa Legazpi, asin kataid na munisipyo. So pangapudan taduman sa mga kaubinisa na dahil mag-intervene, lalo na target kay ni mga pusher, buyer, seller na ini, yung mga kahubinisan ta. Naging posible ang operasyon, huli kang pinagsarong para sa kang Legazpi PNP na iyo ang lead unit, PDEA Albay, PDEA Legazpi City, asin PDEA Regional Office 5. Sa presente, nasa kustudiya na kang PNP ang 4 na sospek na naatubang sa kasong pagbayular sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.